Sungguh luar biasa niki. Nyanglan jakti-jakti ngajegang nadahan seni lan budaya. Tepuk tangan lagi. Inggih, Ratu Surya titiang Gusti titiang bidang sampun. Ring Bali ten wénten tambang emas, tambang minyak, ten wénten tambang batu bara. Sané wénten gumanti adat seni lan budaya. Adat seni lan budaya merupakan napasnya Bali. Inggih, titiang marasa bangga polih ngayah niki. Titiang ngaturang suksma ring Ratu Ida Dané maka sareng sami sané wénten niki ring Nyanglan. Napi awinan kadi asapunika sampun kayun ngajegang adat seni lan budaya pamekas Drama Gong. Bekerja sama dengan BPNB, B, Badan Pelestarian Nilai Budaya. Tepuk tangan ring. Terus melinggih, ané baju kuning, nggih, melinggih dulu. Manis. Bukannya mana ya, minum. Ya, minum, minum, minum. Sugih. Ciri-ciri guru sugih, ibu-ibu aé mokoh-mokoh. Iki biar diajak baju kuning. Ini, ini. Yakin. Sugih, ya, sugih. Yang disebut sugih, yang maksud. Untuk menurunkan berat badan 1 minggu 3 kilo langsung buat herbal termasuk efek kimia mantu angel. Tapi ampunang tiang betina pangkat ya kadang-kadang mati bapak sering. Aduh, berat. Ya, bapaknya kali mati. Bongkang di bumi ini, tuh, berat badannya. Berat. Luar biasa, niki. Ring Nyanglan, yakti ngaturang yadnya. Tujuané mangda jagaté selamet rahayu. Dasar yadnya mangda ida dané uning wah kalih. Duit, duit wénten kalih, duit sekala, duit niskala. Yén ten madué jinah, ten mrasidang wangun yadnya. Niskala duit, duit, DUIT. D, doa, U, usaha, I, iman, T, dharma. Kemudian lalu tepuk tangan, ya, terus tepuk tangan, tangan, ya. Yén sampun kadi asapunika, niscaya napi tujuan ida dané pacang kapica walu nugraha. Yén wénten karya sakadi mangkin, wah, ané paling sibuk, ané paling sibuk, pasti. Yang kan cuma ngelah kurenan asal banyak karya kéné sibuk, cok kurenan yang sibuk. Benak bulan karya uling jani sibuk, sibuk kemudian. Sibuk yang ikut baju ke balai banjar. Ada lagi PKK, Persatuan Kamen dan Kebaya. Bawa karya, bawa gelar-gelar, bawa pisakan yang lagi rumah. Mémén ilang, mémén ilang. Abén mani bajikan anggal. Mes. Pesawat kurang yang. Baju ané putih. Ini kok satu orang tahu macam. Mémén ilang, mémén ilang. Tadi mana sih bajikan anggal? Ané putih. Tuh, gé ngelah baju set. Kebetulan nganggon berubah coklat kan. Tapi terus terang tiang dukung kurenan tiang. Karena ané berat, ada seorang wanita, ada seorang ibu. Uning artiné ibu, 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 I insan, Bu budi, U utama. Ragaku terbentuk dari air susu ibumu, jiwaku terbentuk dari kasih sayang ibumu. Maka wahai, hormatilah seorang ibu. Tapi, kurenan tiang terus kesayangan tiang. Bilang pok karya pun lagi nipis 1 juta, ya tiang ngelah, Bang, Bang, tiang mensing. Tuh, Bang. Masih kejadian, ngememel, kene tiang ngelah nyamul, lanying, isi ada. Nyuing! Suang kuning. kakak karyanin wédang sekar gong tiang. Paling sing malu neked niki to. Menawa ngalih Bangli ngepek ka Klungkung. Nyén ka Klungkung? Ya. Sing kan bareng ditu lédang masih ka Klungkung. Apa-apa nyaman, Klungkung, kok Bangli ngajarin di Bandung, kok kita ngajarin lédang anginan. Ujang kok di Kusuambo. Paling enggak itu. Eh, tawang ki. Supiré lengeh. Dia supiré. Cang. Kok kéngkén motoré lengeh. Adi motoré lengeh. Men kontak kunciné sing idup. Kontak kunciné sing idup. Oh, cang lengeh. Adi yo. Récék. Kunci kontak. Motor kontak, mana nyak idup. Adi motor kontak. Eh, kontak. Koneng kéngkén maselimputan. Ujan-ujan di sing nawang dini lagu Mi Sugih, begen makatiakan pada cang kajuang. Ija ada bé. Itu. Eh, bé sing ada. Adi sing nawang becek. Bé itu sing becek kendut tuh. Baca deh. Engkén. Ija kaya ada wajib nih. Ija. Di Selemadang. Eh, Takat punya nimbang ngajak main, matakon malu di Selemadang orang ki. Betawang kita bén nak kejang. Kok becek adi sing jemak? Betremong. Apa, Mong? Maluran cang ngebél, jadi sing ngebél. Cang sing ngerti munyi apa, Mong? Adi munyi mau. Maksudnya kan uring cang. Eh, Lir. Oh. Siapa lewat di rurungan cangé, bél cang. Ci sing ada ngebél, ci. Lewat di rurungané. Di jalané gitu nanti ngomong. Di rurungané. Tuh buat di jalané gitu. Oh, kéngkén nih. Adi sing ngebél, ci. Bebél. Sing mau. Aduh, Tuhan, jangan nyambut ada pura-pura niat. Sing cang demen nih kan ibu-ibu ini ternyata cantik-cantik dini jagat ini, tawang ci. Jagatnya cantik, ibu-ibu cantik, jagat cantik, kéngkén jagatnya cantik. Sio, ngomong. Adi cang lengeh apa Cina? Sing nawang. Bu tuh paling cantik. Oke. Pantun buat Bu. Kupu-kupu terbang melayang-layang. Kalau dia kene, apa? I love you, sayang. Cang bisa. Engkén. Burung di Peken Satria. Artinya? Nang ngadep. Ngai-ngai, zaman jani harus semangat. Harus semangat. Ah, ci cara ci jando sang sebang ci. Wih, ci semangat bener, lén goban ci. Iya, lén yuasin jenang jan serba barak. Barak. Baju barak. Baju barak. Oh, bunga barak. Cara liak barak. Ah, bungut cia kira liak barak, kawan ci sekan gong tinggal nyang barak tuh. Mau ada barak. Apa makado? Sing kopi, sing kena. Wah, apa koné ngopi to ingkung? Jajané buat lah. Ayo ambas-ambas nih. Yé, sekan gong malah kéngkén mai buat traktir cang. Apa bagi? Wih, tunis semangat mau bang gopeng, peguling. Banyak semangat. Banyak semangat kan gaya main. Peguling. Yén ci apa ci karena nyak sehat, nyak segar kéné apa makanan? Semangat tawang ci apa makanan cai? Semangat apa makanan nih? Peguling. Peguling. Tengah ino. Tengah ino. Be cicing. Sayo. Be kambing. Wih, segar. Orang segar semangat. Itu makanan sini. Kopi sing kena deh. Itu nak sing cara ci. Sebab sini cara bangké hidup. Engkén, Jang. Apa gegarané ci ada? Semangat apa kena ci gerang. Tengah gerang. Sanjug gerang. Petangé gua mau megerangan. Aduh, tenang dulu, Le. Yén ci makané apa semengan? Beguling. Tengah ino. Becicing. Sanyo. Kambing. Udang ukur sing ngamah kambing ngamah cicing. Adi ukuran. Men. Yén ukuran cap toko bunga jawe. Men, maksudné? Busuk satu. porsi. Yén satu porsi kuda misi? 5 tusuk. Yén dua porsi? 10 tusuk. Wéh, sombong ci ngomong. Jadi nok kadén ci. Ci mara ngamah 10 tusuk, dua porsi, satu porsi. Yén cang semengan apa makanané? Gerang. Tengah ino? Gerang. Sanjo? Gerang. Udah ukud cang ngamah gerang. Ci mara katén ngamah cang ukudan ngamah sing sombong. Sombong, sombong. Eh, gula ci. Ci kucing. Aja lu sombong. Ada gerang matusuk. Gerang kan udah amah. Kan rasa kampil bilang amah gerang. Kan saja udah pustaka tuh sombong ngomong ci mara katén ngamah. Eh, sombong cang ukudan ngamah sing sombong. Eh, ci pang nawang. Biar cang makané rendah, biar makanan cang gerang, cang ngelah tujuan hidup, cang ngelah cita-cita. Wih, ci malah ngelah cita-cita, cang cita-citata dong kan. Penyanyi umur cine. Yé to, boy, yé bo penyanyi dong kan, Len. Enggak. Sang Hyang Kaum rasuk. Eh, banding kén ci, makanan ci boya-boya, ci sing ngelah tujuan hidup, sing aget ci dadi bingkil. Wih, benci cita-cita ci dadi apa? Dokter. Wih, dokter. Engkén. Apa mama ci gerang? Iya, ada nang ama gerang cita-cita dokter. Sing nunggu. Cita-cita perlu tinggi, pang yang semangat, gantungkanlah cita-cita itu setinggi langit. Jika kamu jatuh, kamu akan jatuh di antara bintang-bintang. Eh, gelut. Gelut, umur ci. Eh, luung dokter tawang ci? Ija luung dokter, eh? Wih, sing tawang ci. Oh, ija luung, eh? Mana ngamah saté kambing, kan? Kuno katrok. Luung dokter tawang ci? Engkén dokter, eh? Mara mreksa. Oh, mara mreksa, nih. 100 tali. Mreksa 100 tali. 100 tali. Nyuntik pin 100. Nyuntik 100. Au. Pin resep, apa ke apotek pin korblah. Udah mandi no, satu hari. 350. 350 tusukan. Tusukan. Hei, tusukan. Resep dokter aklecukan. Oh, aklecukan. Tusuk, saté, mana tusuk? Oh, aklecukan. Udah mandi yang tusukan. Oh, ada selimputan ngomong. 350, 350. 350? Ah. Wah, cang aklemodan sama semayang. Woi. Bungut dia aklemodan sore-sore aja bunyi. Coba ci, coba ci ngalih, kamu di Gianyar di Padang Galak. Sama semayang. Oh, kan obit ci. Iya, iya, sekarang dong, onyang, wan, batu mau cepok, apa? Bener, bener, lama isi singgah ke kawetan. Iya, man, onyang, man. Oh, mun bandingin ci dong. Iya. Makan ci boya-boya, ci dadi bingkil, itu dong bingkil. Weh, bingkil. Ah. Lek kan ada ci bingkil. Bingkil, ci muka bingkil. Oh. Itu ci ada nak mabasa, basa beda bedak. Semua ci. Aduh, apa, Pak, niki tiang mabasa basa beda bedak. Meniki bakta bos, mak bola tanah. Tok, tok, ki basa beda bedak, baru letok, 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 itu. Nyang abu lampu, betul, betul. Lén 5 menit, 20. Bunguté batang, aku dah, Pak, 5 tali, Gus, itu luung bingkil, lé. Dia bungut ngakak. Tuh, tuh, kan bagi ci. Au. Ada ci jelek, bingkil, lé. Cang matakon kén ci. Engkén. Kén sakti nang bengkel, kén dokter. Jelas dokter. Sing ada unduk. Engkén. Bengkel. Adi bingkil. Sakti bingkilé. Dija né sakti. Ada nyaman ciné mati montorné. Ah. Apané sik cangé ke bengkel. Engkén. Pusik cang, kok benin cang akhirné hidup berjalan, Bos. Ah. Ci dadi dokter, tadong ciné mati, ci ngidang hidup, Bos. Wéh. Ci bunyi. Lah, tadong ciné mati, pusik di diri tuh. Iya, iya. Adi jelema apa? Ini apa ke bingkil tuh? Tanem aja yang mati. Oh, jelema memang mati tanem. Mati, mati, montor ciné, mau tanem. Eh, montor sing ada nagih mabenan. Wah, bungut ki. Angkala, Bu. Iya. Cara dini ada anak mati. Hah? Yén jumah kurenan cai mati ketusuk idup, yo. Nyén ketusuk idup? Kurenan cai. Tusuk idup. Eh, Dot, jujur, cang. Inggih. Sing demen cang mamarekan ini di Nagaraja. Adi mamarekan bungut sing jujur. Kéné né. Pecah liang 500. Apa? Dah, dah, apa ci munyi ci? Harus orang ci. Wéh. Wis 500 liang. Kan ci kan nyilih. Oh, nyilih masih ciné, cang. Liang, liang. Cang matakon kén ci. Inggih. Ada nak nyilih ngudiang? Dia dulu nak nyilih ngudiang? Oké, oké. Ci kan nyilih pipis. Oh. 500 kan, cang. Oh, nyilih, Bos. Jadi kan cang sing ngelah pipis, tagih cang kan ngudiang, né. Adi ngudiang? Yén ba nyilih sing ngudiang. Adi, nah. Mun yén ba nyilih ngudiang, ngudiang, ci. Sing aé, ci. Iya, né. Nyilih pipis. Ngudiang dah, cangé. Wah, dah sing ngudiang. Ada jelema uluk-uluk itu, uluk-uluk kan. Yén nyilih sing ngoné ngudiang. Kenyataan nyilih pasti ngudiang. Ketek basah. Minyak asal nengok, nengok, nyilih, jangan kapan. Anjing. Jangan curang. Menjadi. Dia akan ngapok lagi, aku nenek. Ya. Metutup, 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 ya. Foto bangunan. Kenapa dong? Yang beli nasi, sekalian nasi nih. Oh. Makanya mau baru kan begitu. Nasi kan. Satu. Apa sih dia? Kemudian sini yang mesti. Ya, ini dalam dia itu rombongan deh. Oh, lir, lir. Sini kita sedang. Termasuk dia, pas itu, yang dalam ke satu. Yang lah. Nih. Wis lah kan? Wis napi lu? Wis lah kan? Ini tiang ada pipis. Oleh cai nyilih pipis sing lanang sing dole lah. Wong gelah sing ngawak. Ini gelah ada pipis. Boleh kan? Eh, dia milu gelah-gelah. Iya, Bun. Pecah. Tapi gelah kaki lepas, Le. Lah, itu mau gelah, ci, ujang mau gelah. Wah, kok harus tadi mau gelah, ci, saya tadi mau gelah. Saya tadi, Cak. Ayo, mau gelah. Pecah itu 200. Biar. Ini, Cak, ini. Oh, ya, ini udah, Nek. Oh, saya tadi udah. Tadi saya. Tadi ini udah, contoh, nih. Contoh, kayak. Cang lawai. Oh, ini lawai. Bang cang ci. Bang cang. Ci. Oh, cang, Bang. Begitu ci nglawai, ci ngemang cang. Oh, ada ngudiang. Wéh, kok ngudiang, ngudiang, ada ngudiang, ada ngumpul sini. Jadi dong. Tunggu, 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 tunggu. Kirana. Yén kéné tingkah lemu. Nggih. Tingkah bareng lah ini. Nggih. Idon lah. Oke. Yén kéné tingkah pelaksanaan ini. Persen yang tidak contoh. Apa banyak-banyak lah. Aduh. Sudah datang. Yén niki, Bang, ya. Niki mawas niki, bénjang akéh, bahkan ada tutup kepada mati, Bang. Dan bukan benar perjalanan. Terus, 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 ampura, ampura. Sira nedun niki ampura. Betara né. Nggih, ampura, mabaosan. Nggih, mabaosan napi wénten? Banten nira itu. Banten lu. Mangkin, mangkin, bener, mriki. Inggih. Aduh, aduh, aduh. Aduh, canang, canang lonto. Pengantin semat, aduh, seletang bungut dira. Kayun, sekali, sekali. Kayun, sekali, sing ngisi aja. Jadi, yuk, Mas, jadi, bunyinya sekali, jadi, enam kali. Enam kali. Enam kali, tinggal. Sampun, sampun. Dua kali iya, Kang Wang. Ini bukan maseko ya, kedadu. Sing kéweh. Oh, bukan maseko ya. Kan sing kerawan. Keturunan itu. Di jalané nebak-nebak tuh. Duduk tuh. Untung jadi. Anu, anu, terus kerauhan. Kerauhan. Hah? Dung, au. Patut dung. Bareng cang magaé janji to. Duh, bareng. Hah? Satu. Adi satu, bareng magaé 100. 100 mungkin kebagi dua lagi. Sing ada seket-seket kan. Tuh, kan dibeli. Nah, kenyal. Eh, bensin aku. Yén akéh pis. Ci. 100. Yén né mbok 100. Ini lah ning ngono. Nang kelawan. Cina sing nang kelawan. Nomor talo, Pak. Ngalih gaé 300 rupiah. Lek-lek ati iki lemo. Terus kinan? Cik uang sekat pada. Maro sedulur. Langsung tuh. Udah, bisa. Hah? Duang talian ini, duang. Eh? Ya. Talian. Wis lah, ya? Duang talian. Udah nih, kok. Terus? 200. Nah. Mereka. Coba, coba, kita bilangin. Ada cinta wis 200 sumbangan. Puniki, puniki kan wau, niki. Ah. Anjing, anjing. Ya, nyilih 300. Oh, kan nyilih pes sing 300. Oh, lihat kan, Ki. Oh, panas, panas, panas. Bocah sing utang, no. 300. 300. Niki rumah pasangan, niki, niki naik. Stop, stop. Aku memang tak sanggup. Eh, sering tantangan, Ben. Nah, kalau jangan jadi semangat. Hidup ini. Nah. Sira atu jumah cangé tanah rauh? 300. Anggo telung tali né dija? Ayo, dia kepuluhan-puluhan cang, kalau cang tangkil, kamu pegawaian. Ci milu cang, cang, cang. Asik, berarti sing kekawitan, ci. Adi. Yé, kawitan cang tawang ci, Jo. Jo. Di Songan. Masa tuh, tuh? Enak, tuh. Yuk, ikut, tuh. Nih, ya, lah medal. Nggih. Yang macam ci tak dua. Ayo. Libur lah, lah, nah. Libur, libur. Libur. Woi! Libur boleh. Nggih. Nah, nah, mulai bebas sih, saya baru ke sini. Oh, terima kasih. Udah kan, guys, 300. Nggih. Yang ini, lah medal saya udah. Satu lagu 1 juta tuh. Nah. Mulai lagu ke nasi. Adi nasi, apa hubungannya nasi? Mara mapica Cina nu mas kéné aja 200 lagu 1 juta. Nah, ledek nasi kok. Ini aja dua. Lama sholat. Oh, kénten. Bening, bening. Bening. Adi nginang muka kadésa sapi baling isi uli du di JKD di kampung. Rumah. Ah, wéh. Musiknya panas. Ayo, musiknya panas. Wéh, dong, nih, dong. Wéh, kita boleh kecil. Hah? Gending cinta bolong yang ada longan siap. Sing musiknya panas. Aku panas musik. Coba kuangan akeh gitu. Nang apa tuh, Len? Berlalu ke medang. Apa tadi cuma? Lo mata sing panas. Aku. Nah, nah, gini. Iki mau kena, nah. Gini, gini. Jangan agak tuak mau kena, Bu. Ayo. Ah. Maksudnya? Duak sama gendeng. Wih, duak sama gendeng, nih. Duak siap. Pas. Gitu. Nah, iya, cedek, sing ngahuang, ki. Siap, tapi bocah sama gendeng. Apa juga lagu Cina? Apa judulnya? Lah, apa sih? Uli di Bali. Uli di Bali, tiang mriki. Ayu, ayu seksi. Ngerti lah, Sing kan goyang, sing lagu cang tuh tadi orang males. Bisa gema munyi ati aku sing peduli. Bibi Bali. Lan majalan jani Candra Dwipa. Alih Gusti Candra Dwipa né, wah, tetagon lan abang iwan sekeliwat, suba manut jani. Jani beli ngantén. Waktu mau liu mau rapi. Ah, kurang, kurang, kurang kada sebut. Apa sih ada di mana? Kowe mau mana ya? Sing ada lekad cetek angkot. Nah, jani sing ada duwe opo, jani ben kakang ada rapi. Kita tidak ingat cara para panggilan. Nah, jani ada bukti Candra Dwipa.